Nalo selekwazi ukufunda isifundo esinemfano-zandi ngqi onguNontathu xa esithi, ngqu ngqu ngqu, satsho isingqi sesingqusho sikaMamNgqosini awasenzelwa nguNgqondela ngumthi ongqindilili. Kufuneka ayazi uba amagama akhiwe ngokuxutyiweyo, kukho oononye, kukho oonombini, kukho oonontathu. Umzekelo, phaya sikhupha elaa gama lithi isingqusho. Xa esithi isingqusho udibana no-si ongunonye, uno-i wakhe phaa usisikhamiso, athi ngqu ngunontathu ke lo uno-u wakhe usisikhamiso, sho, ushi ngunombini phaya ono-o wakhe usisikhamiso. So naphaya sithi ongqindilili, ongqi uno-i wakhe phaya ngunontathu lowa, ndi, nankuya ndandindi uno-i wakhe, lili, laleli ngunonye phaa ono-i wakhe. So kubalulekile ke ngoku uba ayazi uba amagama akhiwa ngokuxutyiweyo. Okunye kwesaa sandi sithi ngqi, kufuneka azame uhlalutya akhe athi okay ungqi wenziwe ngu-n nogi noqi. Kananeninonogagegigogo kabani kaqaqeqiqoqo. And then ke ngoku xa simenza unombini, xa sikhupha unombini phaya, sithatha u-n no-g, sithini? Ng, ngangengingungu kabani ka-ingalo, ka-ingubo. Siphinde sithathe u-n noqi ongunqi kabani nqanqinqinqunqu phaa kwintoni? Inqanawa nabani noingqina. Nangona ke sifuna bani? Ungqi phaa ka-ingqondo, ingqo. Funeka alibize elaa gama ngqo, kuvakale esaa sikhamiso o, ndo. Uyabona uba sinoondi phaa ongunombini ndi onesikhamiso sakhe o. Laa nto ndithi amagama akhiwe ngokuxutyiweyo. Siphinde siye phaya kunone wethu intshontsho. Ngu-n no-t no-s no-h. So uzizandi ezine, yiyo loo nto sithi unone. And then ke ngoku phaya ku-intshontsho ungunone unganakho uba ususe bani mhlawumbi, ususe phaa u-n phaya ekuqaleni kushiyeke bani unontathu ongubani, ongu-tsh kabani, kaTshayela. Uphinde phaa ku-tsh kaTshayela ususe bani, ususe u-h phaya, shisheke nabani, notsi kaTsiba. So ngaloo ndlela ke ngoku sibenza into yokuba bacinge ngokuphangaleleyo, kodwa yona indlela yokwakha iyafana noba wakha onombini, onontathu noonone. So kubalulekile ke into yoba sibenze bacinge ngokuphangaleleyo ngokuvelela nezinye iinkalo. Yiyo loo nto ke ndithanda ukwenza imizekelo kwizandi ngantoni? Ngezivakalisi, ngoba izivakalisi ziyayinabisa intetho.